Hi, yes. Our next topic is adaptations in plants and animals. Okay, what is adaptation? Adaptation is the adjustment of organisms to the diverse conditions of the ecosystem for better survival. మన ఎన్వైరన్మెంట్లో ఎకో సిస్టంలో చేంజెస్ వస్తున్నాయి అంటే ఆ చేంజెస్ని తట్టుకొని మన యానిమల్స్ ఆర్ ప్లాంట్స్ అనేవి సర్వైవ్ అవ్వాలి బ్రతకాలి అంటే it needs some adaptations. Okay, so based upon that adaptation it survives in this diverse conditioned environment or ecosystem. So it is also called as adaptation is also called as changes in the morphology or the physiological, and the changes in the morphology and physical changes and physiology and internal changes. Based upon that changes, it survives in the according to the environment or the ecosystem. This is what adaptation. Okay, let us see one example of adaptation. Avicennia or the trees. Avicennia or the trees lives in the mangrove ecosystem. In the ecosystem types of ecosystems chapter, we discussed about the mangrove ecosystem. Okay, see, in the mangrove ecosystem, wet and salt conditions are there. Salt conditions, I mean, water ఉంటుంది కాబట్టి వెట్గా ఉంటుంది. ఆ వాటర్ అనేవి ఎక్కువ సాల్టీ కండిషన్స్లో ఉంటాయి. ఈ సాల్ట్ అండ్ వెట్ కండిషన్స్ని తట్టుకొని ఈ అవిసీనియా ఎలా సర్వైవ్ అవుతుంది? హౌ ద అవిసీనియా surviving in this wet and salt conditions? Let's see. By projecting their lateral roots అంటే పక్కన ఉన్న రూట్స్ అనమాట. సో lateral roots నుంచి projections, it projects out 12 inches it projects out. For example, this is the mangrove tree, this is the soil, these are the roots, these are the lateral roots. These lateral roots projects out from the soil about 12 inches it projects out. This lateral roots projects out through the soil about 12 inches for the aerial respiration. ఈ salty conditions ఉండడం వల్ల, due to salty conditions it can't respire properly. This roots can't respire properly, so for the respiration it comes out. Okay, it comes out, this roots comes out, lateral roots comes out about 12 inches and respires aerially. So these are aerial roots, these are called aerial roots. These aerial roots are called pneumatophores. These aerial roots are called pneumatophores, and this takes the aerial respiration. This is the adaptation in this Avicennia for the wet and salt conditions in this ecosystem. Activity. Let us perform an activity to understand the adaptations. Okay, collect some aquatic plants. Aquatic plants means the plants which survives in the water. Like example, Hydrilla vallisneria, and plant it in a pot. Take from the water and plant it in a pot. Or pot lo plant cheyandi and water it continuously, not continuously, water it for a while. Okay, water it, and some may survive, some plants may survive, and some plants may die or dry out. So quickly it dry out. Okay, the plants which are surviving to this conditions also from the water we kept in plant, right, means water condition is somewhat lessen here in the pot. So then also some plants are surviving, means those plants are adapted అంటే ఆ పర్టికులర్ కండిషన్స్ కి కూడా అది సర్వైవ్ అవుతుంది. Means in that conditions also it adapted. Okay, some plants may die, so these plants are not adapted. Okay, let us discuss some more examples of adaptation, like Opuntia. You know that we may see like this Opuntia or that. Opuntia leaves are turned into spines. These are the leaves of Opuntia, these are turned into spines. అంటే ముళ్ళులాగా మారినాయి. ఎందుకు? టు చెక్ ద ట్రాన్స్పిరేషన్. లీవ్స్ నుంచి మనకు ట్రాన్స్పిరేషన్ జరుగుతుంది. లీవ్స్లో స్టొమాటో అంటే స్టొమాటో నుంచి ట్రాన్స్పిరేషన్ అంటే వాటర్ ఎవాపరేట్ అయిపోతుంది. టు చెక్ దిస్ ట్రాన్స్పిరేషన్ ఆర్ టు అవాయిడ్ దిస్ ట్రాన్స్పిరేషన్, ఈ ట్రాన్స్పిరేషన్ని ఆపాలి అంటే దిస్ leaves are modified or adapted into spines.
స్పైన్స్ లాగా మారినందుకు చిన్న సర్ఫేస్ ఏరియా ఉంటుంది. ఇట్ కాన్ ట్రాన్స్పైర్ దట్ మచ్. సో toes adapted into spines to check the transpiration in the deserts. Open chia lives in the deserts అన్నమాట. deserts లో వాటర్ కండిషన్స్ తక్కువ కదా, వాటర్ తక్కువ ఉంటుంది. to survive in that waterless conditions also, these leaves are adapted into spines. Okay, and same as like that aloe vera or succulent we see that aloe vera contains water in the stem. These are the adaptation of stem. Aloe vera adaptation of stem adapts into succulents. Succulents means these are fleshy, and in this stems water, it stores water. Because of the waterless conditions, if it stores the water, it can use frequently from this stems, water from the stems. Okay, so this is the adaptation of aloe vera succulent stems. And these are desert plants. Desert plants are called xerophytes. Desert plants are called xerophytes. And let us see one more example, that is baobab plant. We'll call it as baobab plant. Baobab plant trunk is swollen. Its trunk is very much swollen. Its trunk is very much swollen. In this swollen trunk, it stores water. Because of the storage of water, it can survive in diverse waterless conditions also. Plants adapted leaves. These are the adapted leaves. Swollen leaves are swollen and looks like pebbles. Pebbles అంటే రాళ్ళు, చిన్న చిన్న రాళ్ళు ఉంటాయి కదా, పులిక రాళ్ళు అంటారు కదా, అలా అనమాట. సో adapted leaves are swollen like stones or pebbles. Why this? Because of this nature of like pebbles, it looks like pebbles, no? So animals assumes that those are pebbles, and those animals don't eat these plants. Okay, don't eat these plants. యానిమల్స్ అనేవి చూసి రాళ్ళు అనుకొని వీటిని తినమన్నమాట. సో ఇట్ క్యాన్ ప్రొటెక్ట్ ఇట్ సెల్ఫ్ ఫ్రమ్ ద యానిమల్స్. ఓకే, అండ్ నాట్ ఓన్లీ దాట్, బికాస్ ఆఫ్ ఇట్స్ స్వోలెన్ నేచర్, like pebbles, it can't transpiration is shed in this, so it can protect itself from being dried off in that particular desert environment. Okay, and in that swollen leaves, so swollen now, so it can trap light and can do photosynthesis, but transpiration is less. This is the adaptation in the pebble plants. Okay, and xerophytic plants like many are there, aloe vera, like opuntia, cactus, and so many are there. Some have the colorful flowers and so many things. So based of because of the its adaptations, it looks like very cute and smart. So this nowadays people are using it as ornamental plants. Ornamental plants means the decoration plants, and not only the decoration plants, I mean it looks nice in the home, so they decorates in the plant. Those plants which are used for the decoration in home are called ornamental plants. Okay, till now we have studied about the adaptations in plants, right? So let us see the adaptations in animals. Okay, for example, mainly in desert, adaptation we can see mainly in camel. There's a ship of the desert. Camel is the ship of the desert. What are the adaptations in camel? Hump. A hump means a bag-like structure in the stomach of this camel. Stores water for the latter use. It stores water for the latter use. In the desert, water is less, so it stores the water at a time once and it can use its latter, so that because of its nature it can survive for a longer period without water. Okay, and long eyelashes అంటే ఈ కనురెప్పలు. eyelashes కనురెప్పలు, ఈ eyelashes వల్ల పెద్ద పెద్ద long eyelashes ఉండడం వల్ల it can protect it from sun. In the desert, sand blows very frequently and fastly. Sand blows because of this long eyelashes. It adapted the long eyelashes to protect from the sun. Sun kallo padakunda long eyelashes it adapted. And nostrils closes voluntarily. Nostrils ante holes of the noses closes voluntarily. Closes మనం ఆ శాండ్ అనేది ఎక్కువ బ్లో అవ్వడం వల్ల నాస్ట్రిల్ లోపలికి, నోస్ లోపలికి శాండ్ అనేది వెళ్ళకుండా ఇట్ క్లోజెస్.
the nostrils. And long legs, okay, long legs are developed in the camel. Why? Because if the, keeps the body away from the hot ground. Ground hot గా ఉంటుంది, sand అనేది hot గా ఉంటుంది desert లో. To avoid that heat, hot గా ఉండడం వల్ల బాడీకి ఎక్కువ హీట్ తగలకుండా long legs are developed, adapted in the camel to keep away body from the hot ground. This is adaptation in the camel. Adaptations in some more desert animals. Okay, we'll see some more desert animals adaptations. Sidewinder snake. Sidewinder snake is a snake name. It crawls sideways. అంటే నార్మల్గా స్నేక్స్ ఇలా అవుతాయి కదా, అది crawls sideways. It crawls sideways to avoid the hot sand. Hot గా ఉంటుంది కదా, to avoid that hot sand it crawls sideways. Okay, and next it's the adaptation in this. And next golden mole. Golden mole swims in the inside sand లోపలికి వెళ్ళి, అది శాండ్ వల్ల జస్ట్ కొంచెం లోపలికి వెళ్ళిపోయి స్విమ్ అంటే మూవ్ అవుతుంది. ఇట్ మూవ్స్ ఇన్ ద శాండ్ బికాస్ టు అవాయిడ్ ద ఆర్ ఎస్కేప్ ఫ్రమ్ ద హాట్ సన్. సన్ చాలా హాట్గా ఉంటుంది డెజర్ట్స్ లో కాబట్టి దాన్ని అవాయిడ్ ఆర్ ఎస్కేప్ ఫ్రమ్ దట్ హాట్ సన్, ఇట్ స్విమ్స్ ఇన్సైడ్ ద సన్. అండ్ నెక్స్ట్ kangaroo rat. Kangaroo rat వెస్ట్ ఎక్కడ ఉంటుంది అంటే వెస్టర్న్ నార్త్ అమెరికన్ డెజర్ట్. ఇట్ లివ్స్ ఇన్ ద వెస్టర్న్ నార్త్ అమెరికన్ డెజర్ట్. Survives without water throughout the life. It survives without water throughout the life. Water లేకుండా లైఫ్ మొత్తం బ్రతకగలదు ఈ kangaroo rat. Because of its nature, it produces water, some amount of water during the digestion process లో it produces some amount of water. Because of that water only it survives. It won't drink any water. It can survive without water throughout the life. And sandgrouse is the desert bird. Sandgrouse is a desert bird. It can fly long distances. Chala long distances it can fly for the oasis. Oasis means the watery places in the desert. Desert lo water అయితే ఎక్కడ దొరుకుతుంది దాన్ని oasis అంటాం అన్నమాట. So for the oasis, for the need of water, it flies a long distances and carries water in its crop. Crop అంటే neck region లో ఒకటి ఉంటుంది birds కి. దాన్ని ఒక బ్యాగ్ లాగా దాన్ని క్రాప్ అంటాం అనమాట. దాన్ని క్రాప్ అంటాం. ఇన్ దాట్ క్రాప్ ఇట్ క్యారీస్ వాటర్ ఫ్రమ్ ద ఓయాసిస్ ఫర్ ఇట్స్ నెస్ట్లింగ్స్. నెస్ట్లింగ్స్ అంటే వాటి పిల్లలు, వాటి పిల్లల కోసం ఇట్ క్యారీస్ వాటర్ ఇన్ ఇట్స్ క్రాప్ అండ్ ఇట్ గివ్స్ వాటర్ టు ఇట్స్ నెస్ట్లింగ్స్. అండ్ fennec fox is a fox, lives in the desert. It has the furry soles. Soles అంటే పాదాలు ఫర్రీ ఉంటాయి, అంటే మెత్తగా ఉంటాయి అన్నమాట, తోలుతోని. So furry soles. It has a furry soles. It helps to walk on the hot sand. It helps. ఎందుకు ఈ furry soles help అవుతున్నాయి అంటే to walk on the sand, hot sand. Desert లో hot sand మీద నడవడానికి హెల్ప్ఫుల్ అన్నమాట furry soles అనేవి. And it walks on the furry sand, with the furry soles on the sand and expels or releases the heat through its ears. Ears నుంచి హీట్ అనేది రిలీజ్ చేస్తుందంట బాడీలో ఉన్న హీట్ అనేది ఇయర్స్ నుంచి రిలీజ్ చేస్తుంది ఈ fennec fox అనేది. అండ్ sand diving lizard. A lizard is, sand లో it can move, this lizard, and hold legs into the air. Heat ని అంటే డెజర్ట్ లో ఉన్న హీట్ ని అవాయిడ్ చేయడానికి, పోగొట్టుకోవడానికి ఇట్ లెగ్స్ అనేది ఎయిర్ లోకి కొంచెం పెడుతుంది అనమాట. కొంచెం సేపు వాక్ చేసిన తర్వాత టు కూల్ ద లెగ్స్, ఓకే, టు కూల్ ద బాడీ ఇట్ హోల్డ్స్ ఇట్ లెగ్స్ ఇన్ టు ద ఎయిర్ అనమాట. దీస్ ఆర్ ద అడాప్టేషన్స్ ఆఫ్ సమ్ మోర్ డెజర్ట్ యానిమల్స్ ఇన్ ద డెజర్ట్. Nocturnals active during night time and sleeps during daytime. Nocturnals night time లో active గా ఉంటాయి, and for food searching and all those it comes out from the caves or from the land during night time, but sleeps during daytime sleeps. Those are called nocturnals. And these nocturnals have highly developed senses. Senses means vision, hearing, smell, tongue, taste, like that anamata. So have developed senses like hearing, smell, and specially adapted eyesight. Night time lo bike vastayi kabatti it has the specially adapted eyesight. Eyesight koncham
ఎక్కువగా ఉంటుంది. బేస్డ్ అపాన్ దట్ నైట్ టైం చూడలేదు కాబట్టి ఐసైట్ అడాప్ట్ చేసుకొని it has the specialized eyesight. Because of that eyesight it can see objects in night time. An example of nocturnals is bats, owls, cats, rats, cockroaches, etc. These are the examples we can see in our surroundings in day-to-day life. Some desert animals also are nocturnals. By some desert animals are nocturnals means during daytime it is so hot outside. So during night time it comes out to avoid or to check that hotness. Okay. And adaptations. Next topic is adaptations in aquatic ecosystem. Aquatic ecosystem is water ecosystem. Adaptations in aquatic ecosystem. It is of two types: marine aquatic ecosystem and freshwater aquatic ecosystem. Examples of marine water ecosystem is seas and oceans. Seas and oceans are the examples of marine ecosystem, and ponds, lakes, rivers are freshwater ecosystem examples. Examples of some animals or plants adapted in this aquatic ecosystem are turtles. In turtles, flippers to swim. Okay, flippers. But in fishes, fins are there to swim. These are the adaptations to swim in the water or to live in the water. Adaptations for turtles and fishes are flippers and fins respectively. Okay, dolphins have floaters. Floaters to float in the water or to swim in the water. Dolphins have floaters in its digestive system, specialized structures in its digestive system for the floaters. And phytoplanktons or the small plants, minute microscopic plants present in the water. And these plants, these phytoplanktons floats in the water. Why it floats in the water? Based on the oil droplets present in it. It contains oil droplets. Oil droplets floats in the water, right? So because of that, this oil droplets, this phytoplankton floats in the water. And broad leaves అంటే పెద్ద పెద్ద లీవ్స్ అన్నమాట. ఇన్ ప్లాంట్స్ లో పెద్ద పెద్ద లీవ్స్ ఉంటాయి. ఎందుకు కొన్ని ప్లాంట్స్ లో పెద్ద పెద్ద లీవ్స్ ఉంటాయి అక్వాటిక్ ప్లాంట్స్ లో అంటే టు ఫ్లోట్ ఇన్ ద వాటర్ లో ఫ్లోట్ అవ్వడానికి ఇట్ హ్యాస్ ద broad leaves and plants. Adaptations in marine ecosystem. It's marine ecosystem lo salinity ekku untundi. Means salinity means salt content is high and temperature and light. For this it adapts. And secret of swimming. What is the secret of swimming in marine ecosystem? Not only marine ecosystem. What is the secret of swimming in animals? Adaptation to the pressure of water pressure అంటే వాటర్ కరెంట్స్ అంటే వేవ్స్ ఫాస్ట్ గా వస్తుంటాయి కదా, దాని ప్రెషర్ నీకు దాని అగైనెస్ట్ గా యానిమల్స్ ఫ్లోట్ అవ్వాలి, స్విమ్ అవ్వాలి అంటే ఇట్ వాంట్స్ సమ్ అడాప్టేషన్స్, రైట్? సో shrinks what is the adaptation? It shrinks its lungs means it squeezes its lungs and the water in the lungs comes out and some amount of oxygen is present in these lungs, in their lungs. That oxygen also it moves into its muscles. Muscle contains a pigment, it stores the oxygen for the energy. So it stores in the muscles than our lungs. The pigment in the aquatic animals contains more capacity to bind with oxygen than our human being muscles. Okay, it shrinks the lungs. Because of that, it can float in the or swim in the water. And for example, if we see seals squeezes the lungs. If it squeezes the lungs, it becomes more weight than the water. Okay, because of its more weight, it can sink into the water. Sink means it can go into the deep waters. Okay, it can sink into the water without using the flippers. Use చేయాల్సిన అవసరం లేదు. అంటే మనం fins ని flippers అంటాం. seals లో flippers యూస్ చేయాల్సిన అవసరం లేదు. It can sink easily without using any energy and saves the oxygen, because without using energy it saves the oxygen in the muscles and it can sink easily. And after it should come back to the surface. Now seals should come back to the surface, beach. So then it uses this energy. Lopalkite వెళ్ళింది ఈజీగా, but it should come out, right?
for coming out, it wants some energy. It uses this oxygen in the muscle and it comes back to the surface. Okay, it comes back to the surface by using this oxygen. Some fishes lung-like swim bladders for buoyancy. Some fishes contains this lung-like swim bladders. Swim bladders అనేవి లంగ్స్ లాగా ఉంటాయి అనమాట. లైక్ అంటే లంగ్స్ లాగా కాదు, ఐ మీన్ కెపాసిటీ ఆర్ activity of lungs. It contains activity of lungs for the buoyancy. Buoyancy ante to float in any surface, in any media. Floating ability to float in any media is called buoyancy. Examples: whales and seals contain this lung-like swim bladders for the floating in water and releases air to the this lung-like swim bladders. What it does means releases air into the bladders. Swimming చేసేటప్పుడు it releases this lung-like swim bladders, releases the air into the bladders, and it flattens అంటే అది బలూన్ లాగా ఉబ్బిపోతుంది అనమాట. Because of that nature, it can float and it can swim. These whales or seals, it can swim. Takes back air into the bladder and it takes back when it wants to sink into the water. It takes back that air into the blood, and then because of its weight, because of this weight, it can sink into the water. Okay, next, if external pressure decreases. If external pressure and water pressure decreases, bladder swells greatly. Because to bladder swells greatly, it pumps more air into the bladders. It can flattens more and it can swim equivalently with the water. To equilibrate means to correct the pressure with that of the water. To maintain equal pressure with the water, it and flattens the bladders. Okay, and next, adaptations of kidneys, gills. This is finished, and next is adaptations of kidneys, gills and body functions. Some other animals, aquatic animals, adapt their kidneys, gills and body functions to survive in the marine ecosystem. Examples like anemones and some worms takes gases through skin నుంచి respire చేసుకుంటుంది. Through the skin it respires. Okay, anemones and worms, through the skin it respires. This is the adaptation in anemones and worms. And sea animals releases carbon dioxide. Yeah, sea animals releases carbon dioxide into the water, but aquatic plants in the water absorbs this carbon dioxide and releases oxygen to these animals. Okay, correlates. And some fishes blubbers. Some fishes have blubbers, insulation for cold. This blubbers acts as insulation for cold. ఇది ఎక్కడ మనకంటే పోలార్ రీజియన్స్ లో ఇలాంటి అడాప్టేషన్ మనం చూడొచ్చు. ఇన్ ద పోలార్ రీజియన్స్ కోల్డ్నెస్, వాటర్ చాలా కోల్డ్గా ఉంటాయి అండ్ సమ్ టైమ్స్ ఐస్ ఫార్మేషన్ జరుగుతుంది. At that time, this blubbers helps for the helps as insulation for the cold. Insulator acts. Insulator means it can't take the coldness from the outside అనమాట. లోపల బాడీ టెంపరేచర్ని హైగా ఉంచి ఇట్ కోల్డ్నెస్ ని తీసుకోదు బయట నుంచి. సో బికాస్ ఆఫ్ దాట్ దిస్ ఫిషెస్ క్యాన్ సర్వైవ్, అంటే గడ్డ కట్టుకోకుండా it can survive అనమాట because of this blubbers. And next, some fishes in the polar regions has a antifreeze substance in the blood. Antifreeze means, freezing means gadda kattukovodam, and antifreeze means to avoid that freezing. Antifreeze substance in the blood, in some fishes blood contains antifreeze substance. Because of this substance it can't freeze, అంటే gadda kattukopovu anamata. It acts as insulation for the coldness. This different zones in marine ecosystem. Marine ecosystem లో అంటే marine water లో, oceans లో, seas లో ఎలా ఉంటుంది, zones అనేవి ఎలా డివైడ్ అయిపోయి ఉంటుంది అనేది. Let's see. Euphotic zone. Euphotic zone, this seal, if this is the sea or ocean, this part is the euphotic zone. Let's see.
euphotic zone is brightly lit or sunlit zone. Means if this is the sun rays directly falls on this zone, euphotic zone. So bright light it contains. I mean brightness it contains. Clearly we can see anything in this zone. And this zone temperature is 30 degrees centigrade temperature, and this zone extends up to 200 meters. I mean beach నుంచి and sea surface నుంచి లోపలికి 200 meters వరకు euphotic zone ఉంటుంది మనకి. And examples what are present in the euphotic zone means planktons, dolphins, green turtles, etc. More zooplanktons or phytoplanktons, small microscopic creatures. This can float in this euphotic zone. Dolphins, green turtles all are present in this euphotic zone. Next, Bethel zone. Bethel zone, this is the zone after the euphotic zone. Bethel zone, in this Bethel zone, dim light. ఎందుకంటే light can't penetrate till the depth, till the end of the water, till లోపల వరకు వెళ్ళలేదు కదా లైట్ అనేది డెప్త్ వరకు. సో కొంచెం లైట్ అనేది డెప్త్కి వెళ్తున్న కొద్దీ తక్కువ అయిపోతుంది ఇన్ ద వాటర్. సో డిమ్ లైట్, కొంచెం డిమ్గా ఉంటుంది లైట్. అండ్ దిస్ ఇస్ ద ట్విలైట్ జోన్. ట్విలైట్ జోన్ అంటే కొంచెం మాత్రమే లైట్ ఉంటుంది. దిస్ జోన్ కంటైన్స్ 4 degrees centigrade టెంపరేచర్. 4 degrees centigrade లోపలికి వెళ్తున్న కొద్దీ టెంపరేచర్ కూడా డిక్రీజ్ అవుతుంది. కోల్డ్నెస్ ఇంక్రీజెస్. దిస్ జోన్ ఎక్స్టెండ్స్ అప్ టు 2000. ఫ్రమ్ హియర్ ఇట్ ఎక్స్టెండ్స్ అప్ టు 200 నా. After 200 to 2000 meters, it extends up to 2000 meters depth. And next, it contains whales, lanternfish, squids, sponges. These are the examples which of the animals or plants which lives in this Bethel zone. And next is abyssal zone. Abyssal zone or is the dark zone. ikkada inga mottam light e undadu. Light can up to here it can penetrate, but till the last depth part it can't penetrate, light can't penetrate, so it is dark, మొత్తం చీకటిగా ఉంటుంది, dark zone. It contains 2 to 3 degrees centigrade temperature, చాలా కోల్డ్గా ఉంటుంది. ఓకే, సో I mean next it is up to 2000 meters. From 2000 to 6000 meters till the last depth of the land వరకు, లోపల land వరకు it extends till the 2000 to 6000 meters లోపలికి. 2000 నుంచి 6000 meters వరకు డెప్త్ వరకు లాస్ట్ లో అబైసల్ జోన్ ఉంటుంది. It contains a brittle star, tripod fish, etc. animals which can survive in the darkness, which are adapted to this darkness, can survive here in the abyssal zone. These are the zones present in the marine ecosystem. Adaptations on basis of light penetration. Light penetration ని బేస్ చేసుకుని ఎలా అడాప్ట్ చేసుకుంటుంది in the marine ecosystem. Previously we discussed about what zones, no? Euphotic zone, Bethel zone and abyssal zone. In these zones how the adaptations are going on in animals or plants. Let us see. Euphotic zone. In the euphotic zone mostly floaters or swimmers are present because it floats or swims on the sea surface, right? So floaters or swimmers are present in this zone, and shiny body to reflect the body. అంటే షైనీ బాడీ ఎందుకు ఉంటుందంటే టు రిఫ్లెక్ట్ ద బాడీ సర్ఫేస్. అంటే మనం బయట నుంచి చూసి euphotic zone ఉన్న యానిమల్స్ కనిపిస్తుంటాయి కదా, సో ఇట్ రిఫ్లెక్ట్స్ ఇట్స్ బాడీ, సో వీ క్యాన్ సీ దిస్ organisms. And very sharp vision, అంటే సైట్ అనేది వెరీ షార్ప్గా ఉంటుంది. వై? బికాజ్ if any animals comes to catch these animals, అంటే తినేయడానికి అంటే ట్రాప్ చేయడానికి animals బయట నుంచి ఏమైనా ఆర్గానిజమ్స్ వస్తే it should see very keenly, so it contains very sharp vision. Okay, next, plants are very green and photosynthetic plants. Photosynthetic. Why it is photosynthetic? In this zone light is it can trap the sunlight can enter into this zone. Sunlight can enter into this zone. Because of this sunlight entering, plants can perform photosynthesis and can prepare its own food. And mostly 80% of flora and fauna, flora means plants and fauna means animals, present in this euphotic zone, because light and
adequate conditions, all are favorable conditions in this euphotic zone. So 80% of flora and fauna lives in this zone. And routes to side lands. Roots of this euphotic zone plants side and beach low. If this is the euphotic zone, roots of plants attaches to this side land. Roots of this plants attaches to this side land. Okay, and mostly root plants are present in the euphotic zone. Rooted plants are present in the euphotic zone, and corals are present in this zone. About the corals we discussed in the classification of organisms, right? And next, Bethel zone. In Bethel zone, tubular body of animals. Animals contains tubular body to swim, and big eyes. Why it contains big eyes? Bethel zone. In Bethel zone, light can't penetrate. Now, up to here, it contains only little amount of light can penetrate into the Bethel zone. So, this is dark zone. In the dark zone, if the animals should survive, it should contain some amount of the clear vision. So, to see clearly in this dim light or to see somewhat in this dim light, it contains the big eyes. And dim light lo chudali ante, it should contain the big eyes. Okay. The abyssal zone. In the abyssal zone, photosynthesis is absent because sunlight can't enter into this abyssal zone. Plants can't perform the photosynthesis. Okay, so mostly plants are absent in this abyssal zone. Next, mostly predators. If animals are also less in this abyssal zone, and large animals also mostly predators and scavengers. Predators and scavengers means this depends for food on other animals in the abyssal zone. And large mouthed teeth and eat prey. In this abyssal zone, animals contains large mouth and teeth. ఎందుకు large mouth and teeth ఉంటుంది అంటే అవి వేరే animals ని ట్రాప్ చేయాలి కదా, తీసుకోవాలి కదా, కాబట్టి large mouth and teeth ఉంటే easily they can catch other animals and they can eat. And this these animals contains light on their bellies and stomach ki kani, around the eyes kani, it contains light. This ఎందుకు అంటే మొత్తం చీకటిగా ఉంటుంది abyssal zone లో. To survive in this abyssal zone, it contains light on their bellies or around the eyes. A light లాగా కొంచెం ఉంటుందన్నమాట. Based on that light, ఆ light ని టార్చ్ లాగా హెల్ప్ఫుల్ అవుతుంది ఆ లైట్ అనేది. Because of that light, it can move in this abyssal zone. So because of this light nature, this light producing from the bellies and around the eyes is called bioluminescence. Bioluminescence అంటాం ఈ నేచర్ ని. లైట్ ఆన్ ద బెల్లీస్ అండ్ అరౌండ్ ద ఐస్, ఐస్ చుట్టూ లైట్ ఉండడం కానీ బెల్లీస్ మీద లైట్ ఉండడం, ఈ క్యారెక్టరిస్టిక్ ఫీచర్ ని మనం ఏమంటామంటే బయోల్యూమినిసెన్స్ అంటాము.